Малашне апатлану вырӑнӗсене вакцинаци тунине палӑртакан QR паллисӗр е тест тунине ҫирӗплетнӗ хутсӑр кӗртмӗҫ. Паянтан утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнпур апатлану вырӑнӗсем ҫӗнӗ йӗркепе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Хальлӗхе республикипе 160 000 ҫын сыхлӑх эмелне тутарнӑ. Ку халӑхӑн 20 проценчӗ ҫеҫ. Камӑн прививка тума юрамасть? Сыхлӑх эмелӗ ҫӗнӗ штамран хӳтӗлеме пултарать-и? Республикӑра пурӑнакансен ыйту нумай. Вӗсене тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Мӗнле вакцина суйламалла? Вӑл кӑшӑллӑ вирусӑн ҫӗнӗ штаммӗнчен хӳтӗлет-и? Ҫак ыйтусем ҫитрӗҫ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче. Паян пирӗн регионта виҫӗ тӗрлӗ вакцинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Мӗнле вакцина тӑвассине терапевт хӑй палӑртать. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов палӑртнӑ тӑрӑх, вакцинаци чиртен сыхланмалли чи шанчӑклӑ мел. Чире хальлӗхе тӗплӗн тишкерсе ҫитереймен. Ҫапах та сиплев мелӗсене палӑртса тухтӑрсем ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма май тупаҫҫӗ, терӗ вӑл ыйтусене уҫӑмлатнӑ май. Чирлесе ирттернӗ хыҫҫӑн ҫыннӑн вакцинаци тумалла-и? Шала кайнӑ чирсемпе аптракансемшӗн хӑрушӑ мар-и ку? Ҫак ыйту та чылайӑшне пӑшӑрхантарать. Шала кайнӑ чирсемпе аптракансен вӑраха кайнӑ чир вӑй илсе пымасть пулсан сыхлӑх эмелне туни вырӑнлӑ. Анчах та тухтӑрпа канашламалла теҫҫӗ специалистсем. Паян ачасем лагерьсенче каннӑ май ашшӗ-амӑшӗ вӗсене курма каяс тӗллевлӗ. Анчах та лагерьсенче ашшӗ-амӑшӗн кунӗсене ирттерме ирӗк памаҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Алла Салаева лару-тӑрӑва ӑнланма ыйтрӗ, ҫакна ачасене упрас тӗллевпе тунӑ.